Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Студием щылажьэр нэтыным и редактор Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэр. Тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Лохвицкий Михаил Юрий и къуэр адыгэм къыхэкӏа цӏыхушхуэхэм хабжэу зэрыщытым, абы и фэеплъыр зэрахъумэм зыри бгъэщӏэгъуэну хэлъкъым. Урысыцӏэ, унагъуэцӏэ зезыхьэ лӏы гъуэзэджэр къызыхэкӏар адыгэ лъэпкъращ. И адэжь цӏэр къэзыщтэжа Михаил Аджыкъу Джэрий ар насыпышхуэу илъытэу, зэрыадыгэр зыщимыгъэгъупщэу, абы иригушхуэу псэуащ. Лохвицкий Михаил 1192 гъэм Пушкин къалэм, нэгъуэщӏу Царское Село фӏэщыгъэцӏэр зезыхьэм къыщыхъуащ. И адыгэ къежьапӏэр къихутэжу и адэжьхэр къыздикӏар щызэхигъэкӏым ар шапсыгъхэм къахэкӏауэ къыщӏэкӏащ. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм Кавказ зауэжьым и лъэхъэнэм Михаил и адэшхуэр къызыдэкӏа Къуэминкъей адыгэ къуажэм пащтыхьыдзэр къытеуат. Адэшхуэр щӏалэ цӏыкӏуу и шыпхъур щӏыгъуу пабжьэм я анэ-адэм хагъэпщкӏухьауэ, хьэхэм къагъуэтри, урыс сэлэтхэм сабиитӏыр пабжьэм къыхашащ. Апщыгъуэм илъэс пщыкӏутӏ зи ныбжь адыгэ щӏалэ цӏыкӏум гу къылъитащ поручик Пригоров Иван икӏи пщэфӏапӏэмкӏэ дэӏэпыкъуэгъу схуэхъунщ, жиӏэри зришэлӏащ. Илъэсым щӏигъукӏэ ар Иван щӏыгъущ, урысыбзэри фӏыуэ зэрегъащӏэ. Пригоровыр икъукӏэ цӏыхуфӏу къыщӏокӏыр икӏи щӏалэ цӏыкӏум и нэӏэ хуабжь тригъэтурэ къекӏуэкӏащ. Апхуэдэу зэманхэр кӏуэурэ, Иван мурад ещӏ иригъэсэныр къуэ ищӏыну. Щӏалэм Тӏуапсэ жор щытращӏэ, и цӏэр Закирти, чыристан диным ирагъэхьэри Захарийуэ зэрадзэкӏыж. Чыристан хабзэм тету абы адэ пэлъытэ хуащӏ штабс-капитан Лохвицкий Пётр. Абы и унагъуэцӏэри иратри, Лохвицкий Захарий мэхъу. Иужьым ар щӏалэ губзыгъэу, бзэм хуэӏэзэу къызэрытэджым гу лъатэри, гимназиер кърагъэуха нэужь, Петроград дэт гъущӏ гъуэгухэм я инженерхэр зыщагъэхьэзыр ищхьэ еджапӏэм щӏагъэхьэ. Ари хъарзынэу къиухыу, и гъащӏэр пылъхьэншэу зэтегъэпсыхьа хъуами, адыгэпсэр Кавказымкӏэ къеӏэт. Захарий зыщеджа институтым и унафэщӏыр лъэпкъкӏэ куржыт. Абы и фӏыгъэкӏэ щӏалэр Кавказым, Куржым лэжьэну игъэкӏуащ. Инженер зэчиифӏэм абдеж ехъулӏэныгъэфӏхэр щызыӏэригъэхьащ. Псалъэм папщӏэ, Боржоми къалэм и гъущӏ гъуэгум и проектыр зи ӏэдакъэщӏэкӏыр мы адыгэ щӏалэращ. Апхуэдэу щӏалэр хамэхэм яхэту къэхъуащ, щӏэблэ къыщӏэхъуами, аращ я натӏэ хъуари. Иужькӏэ Куржым щалъхуа, абы щапӏа тхакӏуэ ныбжьыщӏэ Лохвицкий Михаил рассказ кӏэщӏхэмкӏэ и творчествэр зэӏуихри, роман гъуэзэджэхэр тхыным хуэкӏуэжащ. Къызыхэкӏа лъэпкъыр зригъэгъуэтыжыным хуэпабгъэу, абы адыгэ тхыдэр щӏиджыкӏт. Икӏи мурад ещӏ и лъэпкъым теухуа тхыгъэ игъэхьэзырыну. И адэшхуэр урысхэм зэрахэха хъуам щыщӏидзэри, и къекӏуэкӏыкӏар кууэ зригъэщӏа нэужь, а ӏуэхум пэрыхьащ. Илъэс бжыгъэкӏэ зыкӏэрыса ӏэдакъэщӏэкӏыр хьэзыр хъуа нэужьи, щӏэх ар дунейм къытригъэхьакъым. Куэдрэ елэжьыжащ, пычыгъуэщӏэхэр хигъэхьэжу. Апхуэдэу къигъэщӏащ Кавказ зауэм ди лъэпкъым къыхуихьа нэщӏэбжьэр ӏупщӏу къызыщыгъэлъэгъуа Уафэгъуагъуэ макъ жыхуиӏэ повесть къызэрымыкӏуэр. Абы къыкӏэлъокӏуэ адыгэм теухуа Тхьэхэр къалъыхъуэу жыхуиӏэ романри. Гурэ псэрэкӏэ къыздрихьэкӏ, къызыхэкӏа лъэпкъым хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр абы и блэкӏам, къэкӏуэнум зэрыригъэгузавэр гъуджэу къызэрыщ и тхыгъэхэм уасэшхуэ хуащӏу лъэпкъым ищтащ. Сыту жыпӏэмэ, Лохвицкий и къалэмыпэм къыщӏэкӏа повестхэм, романхэм ящыщу адыгэм ятриухуар вагъуэу и творчествэм къыхолыдыкӏ. Къапщтэмэ, Михаил зыщыпсэу Куржым тхакӏуэ цӏэрыӏуэ щыхъуащ. Ар щылэжьащ Молодой сталинец, Заря Востока, Литературная Грузия газетхэм, журналхэм я редакцэхэм, Грузия фильмым. И тхыгъэхэр зэрадзэкӏащ грузиныбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, ермэлыбзэкӏэ, чехыбзэкӏэ, венгрыбзэкӏэ, хьэрыпыбзэкӏэ. Лохвицкий Михаил Аджыкъу Джэрий ди щӏыналъэми щыхьэщӏащ, зэригъэлъэгъуащ и лъэпкъэгъухэр. Ар къыщыкӏуам щыгъуэ къезыгъэблэгъахэм, абы ӏущӏахэм гукъэкӏыж куэд яхъумэр. Шэч хэмылъу, дэтхэнэми ар ягу зэрилъыр икърар зиӏэу, адэжь хэкум и псэр щӏитыну хьэзыр лӏы щыпкъэущ. Лохвицкий къигъуэтыжауэ щыта и лъэпкъэгъухэм къуэш, ныбжьэгъу пэж хуэхъуну мащӏэкъым къыхэкӏар. Пэжу, езы лъэпкъми и къуэ щэджащэ Лохвицкэр хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ къызэригъуэтыжа и хъыбар зэрызэхиха хъуар. Мис абы къытхутепсэлъыхьыну, Хьэбэз щӏыналъэм къызэрырагъэблэгъауэ щытам дыщигъэгъуэзэну сэ зыхуэзгъэзащ хьэбэздэс Хьэкъун Мухьэмэд. Аращи, Мухьэмэд изот псалъэ. Лохвицкэ Аджыкъу Джэрий, адыгэбзэкӏэ и цӏэр Михаил. Дэ ди щӏыпӏэм ис адыгэхэм къыщащӏар иджыпсту уегупсысыжмэ, а зэман куэд текӏауэ щыткъым. 1173 гъэм Хьэбэз къэкӏуауэ щыта. Иджы ар къызэрыкӏуа щӏыкӏэр, абы ипэкӏэ ар зыхуэдэр къызэрытцӏыхуауэ щытар гъэщӏэгъуэн. Ди адэм Хьэнфэн Алим письмо жыхуаӏэм хуэдэу сурэт и гъусэу тхылъ къыхуригъэхьауэ щыта. Исуф гъэщӏэгъуэн ныпхузотх, Кърымым санаторие сыкӏуауэ жиӏа тхылъхэр ястауэ, абдежым сыщыту, дэнэ укъикӏа, ухэт, сыт жиӏэурэ къызэупщӏти, псори жысӏа жи, сяужь зылӏ итт, жиӏа. И ӏэр къишия жи. Узэрыадыгэр зэхэсхати, сэ сыт хуэдэу сынасыпыфӏэ уэ зэрыпхуэзам щхьэкӏэ. Сэри сыадыгэщ, жиӏащ, жиӏа. Сыт уи цӏэр, Михаил? Сыт уи унагъуэцӏэр, Лохвицкий? Ар сыт хуэдэ гъэщӏэгъуэн, Лохвицкий, уи унагъуэцӏэу дауэрэ уадыгэн щыжысӏэм щыгъуэ, и хъыбарыр къызжиӏащ, жиӏа. И хъыбарыр хуабжьу мис мы адыгэм и къекӏуэкӏыкӏар, езым и унагъуэр къызэрекӏуэкӏам ещхь дыдэу апхуэдэу щыт жыпӏэмэ, и адэшхуэр щӏалэжь цӏыкӏуу илъэс пщыкӏутӏ нэхъ имыту и ади и ани мис мы Кавказ зауэжьым хэкӏуадэри, урыс сэлэт гуэрым ищтэри, абы ипӏыжауэ щыта. Иджы абы а унагъуэцӏэри къыфӏищауэ щыта. Ауэ зэрыадыгэр имыгъэгъуащэурэ къыщӏекӏуэкӏар ар урыс сэлэтым ипӏыжа щхьэкӏэ зэрыадыгэр щымыгъупщэурэ и бынми и къуэм ар и гум илъу ипӏа, а и къуэми мыдрей и къуэм Михаилым къыжриӏэжауэ адыгэхэм я дей и гур щыӏэу къекӏуэкӏа, куэдрэ къекӏуэкӏа. Цӏыхушхуэ хъуа, псоми къацӏыхуу хъуа, тхакӏуэшхуэ хъуа. Дэ къызэрытцӏыхуар Уафэгъуагъуэ макъ жыхуиӏэра. Ар ипэ дыдэ къэзыгъуэтар Пхъэш Муӏэеду щыта. Дом под чинарами жэуэ Грузием дей къыщыдэкӏ альманахыу щыту-щэ, ар къигъуэтри, иджы ар Нэхущ Мухьэмэд къыжриӏа мыра къэзгъуэта мис жери къригъэлъэгъуа. Дэнэ къыздипхар? Преграднэ жиӏа къыщызгъуэтащ, жиӏа. Нэхущ Мухьэмэдрэ сэрэ зы закъуэ Къардэныдж дей къыщыдгъуэтауэ щыта. Къыщыдгъуэтри ар зэӏэпытхыу абы деджауэ щыта. Тхылъыр иджыри къыдэмыкӏ щӏыкӏэ иригъэджауэ щытар Симоноврауэ щыта. Икӏи апхуэдизкӏэ а тхылъым игу хыхьауэ щыт, мис мыра жиӏауэ щытар, сэ мыдей тхауэ щытщи, сыкъыпхуеджэн. Тхыгъэр къызэрымыкӏуэу лъэщщ, тхылъым сыкъыкӏэрымыкӏыфу седжащ. Хуабжьу гъэщӏэгъуэну тхащ, пэжу, ткӏийуэ, ар сэ сфӏэфӏыпу щыт Лермонтов и романтизмым къыбгъэдокӏ. Аджыкъу Джэрий тхакӏуэкӏэ къапщтэмэ, тхакӏуэ лъэщ абы тхылъ куэд къыдигъэкӏа, романышхуэ къыдигъэкӏа, дунейм ехыжа иужькӏэ къыдэкӏауэ щыта адыгэхэм теухуауэ тхылъ гъэщӏэгъуэн. А тхылъыр езым илъагъужауэ щытакъым. Ауэ Михаил Лохвицкэр псалъэм папщӏэкӏэ тхакӏуэ къудейуэ апхуэдэкъым, узэреплъын хуейри къызэрыбгурыӏуэн хуейри. Ар адыгэм щхьэкӏэ и гур узым къэмыувыӏэу, абы сэбэп хуэхъуным хуабжьу хущӏэкъуа. Июль мазэм къэкӏуауэ щыта Хьэбэз Мыжей Мишэ тхьэмыщкӏэ телефонкӏэ къэпсалъэри, мыра мыпхуэдэу цӏыху гъэщӏэгъуэн къэкӏуащи, ныфхуэтшэнущи, фхузэфӏэкӏынумэ, щыжиӏэм щыгъуэ, абы щыгъуэм райком жыхуаӏэ хуэдэ сылажьэт. Икӏи Адыгэ Хасэми сритхьэмадэу щыт районым деи щӏалэхэм щажесӏэм занщӏэу цӏыхухэр къызэхуэса. Хьэнфэн Алимрэ Мыжей Мишэрэ къытхуашэри дыӏущӏауэ щыта. Нтӏэ иджы абы гъэщӏэгъуэн куэд къыджиӏауэ и кӏэ дыдэм и къэпсэлъэныгъэр зэриухам жиӏар бжесӏэн. Адыгэхэ, фи щхьэм пщӏэ хуэфщӏыж, фи хабзэфӏхэр лъагэу фӏэт, цӏыхухэр ди хабзэ дахэхэм, ди бзэ ӏэфӏым, ди тхыдэ гъунэншэм щӏэфпӏыкӏ, фи гур пщтыру щрет, ауэ щхьэм нафӏэ евмыдз, жиӏауэ щыта. Адыгэхэм я гум хуилъыр, адыгэхэм я къэкӏуэнум зэреплъыр а зы псалъэухам къыхигъэщыфауэ щыта. Щӏакӏуи еттауэ щыта адыгэ нагъыщэ жытӏэри. Иджы ар апхуэдизкӏэ и гуапэ хъуати, и нэпс къекӏуауэ щыта тхьэмыщкӏэ. Иужькӏэ кӏуэжри куэд темыкӏыу августым и щым дунейм ехыжауэ щыта. Дэ августым и плӏым митинг тщӏауэ щыта. А зы тхылъым нэхъ абы имытхатэми, адыгэм абы хуищӏар гъунэншэт. Адыгэхэм яхэсу мыпсэуами, Лохвицкий и лъэпкъым хуэлэжьэныр абы къыпэнакъым. Ди къэкӏуэнум иригузавэу, лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ КПСС-м и Центральнэ комитетым а зыращ зыхуэзгъэзар. Дэфтэрым итщ нэщӏэбжьэ куэдым пхырыкӏа лъэпкъыр къэгъэщӏэрэщӏэжынымкӏэ лэжьыгъэшхуэ егъэкӏуэкӏыпхъэу. Хьэкъыпӏэкӏэ, лъэпкъым къытхыхьэжауэ щыта Аджыкъу Джэрий адыгэм и къуэ щыпкъэу, абы хуэпэжу, хуэлажьэу зэрыпсэуну щытари псоми ди фӏэщ мэхъур. Икӏи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым нэхъыжьыфӏым и псалъэ пэжым щӏэблэр гъуэгу захуэ зэрытригъэувэфынур. Лохвицкий апхуэдэ псалъэ ӏущхэр, щапхъэфӏхэр къытхуигъэнауэ долъытэ икӏи абы хуэдэ адыгэгу зыкӏуэцӏылъ хэкупсэхэм хаша лъагъуэм фӏым дызэрыхуэшэнум шэч къытетхьэкъым. Тенджызым адэкӏэ пшынэр къыщоӏурэ, пшыналъэ дахэри си деж къоӏус. Къысхуобзэрабзэри си гум зыдещӏ, лъэпкъым и тхыдэри хабзэри къафэм къыхощ. Толъкъун хъыринэурэ макъамэр йощӏэрэ, си щӏылъэ-анэми сыногупсыс. Сынодэхащӏэури сыпхуогумэщӏ, фӏылъагъуныгъэми уэрэдыр сэ сегъэус. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр уэ зи гухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Уэсыр къытелъми бгым пшэ ӏэрамэурэ сэ ӏуащхьэмахуэ къызохуэбэкӏ. Щыгур мылылъэми лъэр нызохус, адрыщӏ сэламри лъапӏэурэ лъэпкъым изох. Сэр щыпхуэзэшкӏэрэ уэ узиплъапӏэурэ пшагъуэр токӏуэтри дыгъэр къыкъуокӏ. Жэщкӏэрэ мазэри вагъуэм хосыхь, си лъагъуныгъэри гущӏэм хамэщӏ къыщызох. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Фӏыуэ слъагъу лъахэурэ адэ щӏыналъэм си гур ныпхуеӏэурэ си гъащӏэр сохь. Адыгэ хасэу лъэпкъым и лӏыкӏуэм псэхэр зэпищӏэурэ си гугъэр къысхуегъэна. Жэнэт къысщыхъурэ дуней дахащэмэ, дыгъэри мазэри къысхуещӏыр тыхь. Зы насыпагъуи сэ къысхудокӏуэ, гурыщӏэ къабзэми и фӏыгъуэ сэ согъэунэху. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Адыгэм папщӏэ псэуащ. Адыгэм уи жьыр сэ къыщӏысщӏихукӏэ, сэ мафӏэ гуащӏэу сыблэнщ. Адыгэм папщӏэ самыгъэпсэумэ, адыгэм папщӏэ сылӏэнщ. Хьэкъыпӏэкӏэ аращ зэрыпсэуари, дунейм зэрехыжари зыми емыщхь, езым и хъэтӏ иӏэжу, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и хыщӏанэ гъэхэм адыгэ литературэм япэрей лъэбакъуэхэр хэзыча усакӏуэ икӏи прозаик Дыгъужь Къурмэн Бахъсет и къуэр. Къурмэн 1331 гъэм августым и 7-м къыщыхъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым и Хъумэрэ къуажэм. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, ар халъхуащ Хэку зауэ иным и илъэс хьэлъэхэм. Хэкур зыхъумэну тэджа псоми яхуэдэу, а зэманым зауэм кӏуащ Къурмэн и адэ Бахъсит. Кӏуащ игъащӏэкӏэ зауэм къимыкӏыжыну, къызыщалъхуа жьэгум зэи къыдэмыхьэжыну сэлэтхэм ящыщ зыуэ. Зэкъуэш цӏыкӏуиплӏ къыхуэнащ гурыфӏыгъуэншэрэ дэӏэпыкъуэгъуншэу унэм къыщӏэна щхьэгъусэм, сабийхэм я анэ Сакинэт. Гъащӏэр гуфӏэгъуэншэрэ псэукӏэр хьэлъэу щытами, и гуащӏэрэ къарурэ къызэрихькӏэ анэм сабийхэр ипӏащ, зэримыгъэхъуэпсэнум пылъащ. Зи сабиигъуэр зауэ илъэс хьэлъэхэм хиубыда, абы адэншэу къигъэна Къурмэн 1324 гъэм къиухащ къызыщалъхуа къуажэм дэт еджапӏэм и классиблыр. И ныбжьыр илъэс 90 нэхъ мыхъуауэ, ӏэхъуэбашыр къещтэри, ар колхоз губгъуэм йохьэ. Еджэныр и насып къимыхьами, щӏэныгъэм щӏэхъуэпс икӏи набдзэгубдзаплъэ щӏалэ цӏыкӏум и гугъэр абы зэи хихакъым. Башыр зэриӏыгъым къыпэмынэу тхылъ куэд еджэт, кӏэлъыплът дыкъэзыухъуреихь дунейм, иригуфӏэт икӏи иригушхуэт дыкъызыщалъхуа лъахэ телъыджэм. Ахэр дерс къыхуэхъут ӏэхъуэ ныбжьыщӏэм икӏи и гум и лъащӏэ дыдэм щигъэпщкӏуауэ, игъафӏэу къыздрихьэкӏт гурылъ ищӏа зы хъуэпсапӏэ дахэ, щӏэныгъэ зригъэгъуэтыным хуэгъэза гурылъ къабзэр. Абы и гумрэ и псэмрэ къыхуэгъэщӏат псэуным, гъащӏэр фӏыуэ лъагъуным. Къурмэн игури и псэри яхузэӏухат къэзыухъуреихь дуней псом. Дунейр зи щӏэщыгъуэ щӏалэщӏэм дэнэкӏи зидзт, псоми щыгъуэзэну, псоми зыгуэр яхищӏыкӏыну хуейт, ауэ хуабжьу дэзыхьэхыр литературэрат. Къурмэн ӏэхъуэу губгъуэм щит махуэхэм ящыщ зым, Шыпшырыкъуэкӏэ зэджэ мэзышхуэм и щхьэкӏэ къыщылъ губгъуэм жэм хъушэм зыщагъэнщӏауэ пыпщэжу зэхэст. Къурмэни тхылъ еджэу кӏэпӏинэ щӏагъым щӏэст. Сентябрым и бжьыхьэ махуэ уэфӏым и шэджагъуэ зэмант. Жьы мащӏэ къепщэм Къурмэн пэмыжыжьэу къыщыт бжей абрагъуэм тхьэмпэхэр къыпигъэщэщт хуэм-хуэмурэ. Даущыншагъэр зыкъутэр а пщӏащэхэм я ӏущащэ макърат. А дакъикъэм уафэм къиӏукӏащ макъ нэщхъей. Абы Къурмэн къыкӏэришащ Хэгъээнауэ зэджэ тхылъым. И щхьэр иӏэту дэплъеямэ, нарт гуэрым иутӏыпща шабзэ фӏыцӏэу уафэ къащхъуэ лъащӏэм щӏэкӏт хуабапӏэм лъэтэж кърухэр. Абыхэм я макъ нэщхъейр Къурмэным и псэм зыхищӏащ икӏи къыфӏэщӏащ абыхэми езым и гур пхатхъ. Щӏалэщӏэр къэтэджри, ӏэдакъэжьауэу кърухэм якӏэлъыплъащ, езыхэр уэсылъэ бгыжьхэм къухьэжу я макъ нэщхъейр уафэ лъащӏэм щӏэкӏыжыху. Уафэ псыфэр хъуащ нэщӏ. Дунейм зиущэхужащ. Бжей жыгыжьхэм я щхьэкӏэ лъагэу жьыбгъэ мащӏэу щӏигъэхъейхэмкӏэ уафэр ялъэщӏрэ кърухэм я лъэужьыр япхъэнкӏыжым хуэдэт. Дунейм и къэхъукъащӏа теплъэгъуэ телъыджэр щӏалэ ныбжьыщӏэм дежкӏэ хъуакъым лъэужьыншэ, атӏэ абы и гумрэ и акъылымрэ къагъэщӏащ Кърухэр зыфӏища япэрей усэ хъарзынэр. И сабиигъуэм и унагъуэм ӏуэху зэхэдз имыщӏу, къытралъхьэр и хьэлъэу зэресам хуэдэу, колхозым щылажьэми зыщӏригъэхуакъым, атӏэ пщэрылъ къыхуащӏа ӏуэхур дахэм хуэдэу игъэкӏуатэу пэрытащ и ӏэнатӏэм. Ар гулъытэншэу къигъэнакъым колхоз правленэм. Гуащӏафӏэу зэрылэжьам папщӏэ Къурмэн фӏыщӏапщӏэу, япэрей саугъэту къратауэ щытащ бжьэматэ. Ар пэублэ яхуэхъуащ щӏалэ гуащӏафӏэм и ехъулӏэныгъэхэм. 1302 гъэм колхоз правленэм и унафэкӏэ Къурмэн ягъакӏуэ Черкесск къалэм, ухуакӏуэхэр здагъэхьэзыр училищэм. Блын зэтелъхьэ якӏуэ ӏэщӏагъэр зыӏэригъэхьауэ егъэзэж еджакӏуэ къэзыгъэкӏуа колхозым. Арщхьэкӏэ щӏэныгъэ нэс зэзыгъэгъуэтыну хуей щӏалэр абы арэзы ищӏакъым, атӏэ махуэкӏэ лажьэмэ, пщыхьэщхьэкӏэ гъунэгъу къуажэм и курыт еджапӏэм кӏуэурэ ебгъуанэ, епщӏанэ классхэр къиухыжащ. А лъэхъэнэ дыдэм адыгэ газетым къытохуэ абы и усэхэр, Бжьыхьэ, Зэныбжьэгъухэр, Си хэку зыфӏищахэр. Ахэр усакӏуэм япэ лъэбакъуэт. Ауэ Къурмэн нэхъри тхэным дехьэх армэм къулыкъу щищӏэ зэманым. Ди къэралымрэ Тыркумрэ я зэпылъыпӏэм гъунапкъэхъумэу щыщыӏауэ щытам. Тхэным гукӏи псэкӏи дихьэха щӏалэр мэхъу абдеж къыщыдэкӏыу щыта На рубежах Родины газетым и корреспондент. Газетым и къалэн нэхъыщхьэр хэкур гъэлъэпӏэнымрэ гъэдэхэнымрэти, а къалэнхэм гугъэзагъэу пэлъэщт. Абы и корреспонденту лажьэ ди хэкуэгъуми егъэлъапӏэ икӏи егъэдахэ и хэкур, Кавказыр, къызыщалъхуа и къуажэр, и анэдэлъхубзэр. А газетым къытохуэ Къурмэн и В метельную ночь на Ибише очеркхэр, усэхэр. Дыгъужьым и зэфӏэкӏхэр къилъытэкӏэрэ, генерал-майор Ильин мызэ-мытӏэу Къурмэн къыхуигъэфэщащ газетым и лэжьыгъэм жыджэру зэрыхэтым папщӏэ щӏыхь тхылъхэр. Лӏыпӏэ иуварэ и акъылыр зэтес хъуауэ къулыкъум къикӏыжа щӏалэм и гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм щыпищащ зыхэта колхозым. Зыщалъхуа икӏи сабиигъуэр здрихьэкӏа лъахэр зыщимыгъэнщӏрэ хуэнэпсейуэ зэпеплъыхь. Псори и псэм ӏэфӏу зыхещӏэ икӏи ахэр усэ купщӏафӏэу акъылым къетӏэсри, екӏупсу тхылъымпӏэхэм тогъуалъхьэ. Иджыри ныбжьыщӏэ щӏыкӏэ ӏэхъуэу щылажьэм абы щӏакӏуэу кърихьэкӏащ бгы нэпкъ лъагэм и къудамэм пылъа пшэ хужьыр. Къулыкъум щежьэм а щӏакӏуэр щихыжри бгы къудамэ лъагэм пилъэжащ. Иужькӏэ къулыкъум къикӏыжауэ ар и гум мыпхуэдэу къегъэкӏыж Къурмэн. Мо къуршыжьхэм фӏыуэ яцӏыхужыр сабиигъуэ ӏэхъуэу блэкӏыгъар. Пыӏэ папщӏэу пшэ къэуцыр хужьу ахэм япэ сэ къысщхьэратӏэгъат. Ауэ хуабэм, щӏыпӏэ фӏыцӏэ щабэм щихум хуэдэу сыщамыпӏыкӏа, цисей цӏыкӏуу къуршым и быдапӏэм, уэсмыл щӏыӏэм сыхэтэджыкӏащ. Щхьэпэлъагэ арщ сыщӏэмыхъуари, ауэ гъащӏэм сэ сигу емыбгъэж. Ди тхакӏуэхэмрэ усакӏуэхэмрэ гу лъатащ зи зэчийр къэзыгъэлъэгъуа щӏалэм икӏи Къэрэшей-Шэрджэсым и тхакӏуэ организацэм 1120 гъэм ар егъэджакӏуэу игъэкӏуащ Максим Горькэм и цӏэр зэрихьэу Москва щыӏэ литературнэ институтым, щеджащ урыс тхакӏуэшхуэ Смирнов и курсхэм. Щытащ зыхэс гупым и старостэу, партым хагъэхьащ. Къурмэн и тхэкӏэм зэрыхигъэхъуамрэ и зэчийм зэрызиужьамрэ я щыхьэт наӏуэщ Кърухэр зыфӏища и диплом лэжьыгъэр фӏы дыдэу къызэралъытар, къыдагъэкӏыну Современник тхылъ тедзапӏэм зэрыратар. И щӏэныгъэм хигъэхъуарэ тхэным ӏэзэ хуэхъуауэ Дыгъужьым къигъэзэжащ къызыщалъхуа, и псэм япэ иригъэщу фӏыуэ илъагъу и лъахэм икӏи адыгэ литературэм и жьэгур нэхъри зэщӏигъэстащ. Еджакӏуэ къикӏыжа нэужь ар ӏутащ ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэм, республикэ адыгэ газетым, тхылъ щащэ тыкуэным, химическэ производственнэ зэгухьэныгъэм, Къэрэшей-Шэрджэсым и республикэ радиом. Дэнэ гугъу зыщримыгъэхьами, ар зэи еблэжакъым и гуащӏи, щӏэныгъи, гъащӏи, атӏэ дэтхэнэ ӏэнатӏэ пщэрылъри игъэзэщӏащ игурэ и псэрэ етауэ икӏи къызыщалъхуа къуажэри адыгэ лъэпкъри игъэукӏытакъым, атӏэ ахэр иӏэтащ, игъэлъэпӏащ, фӏы яхуищӏащ. Пащӏэ гъуэгур схуэкӏутэм сымыцӏантхъуэу, щхьэц лъэмыжым силъэтынти пцӏащхъуэу. Мис а псалъэхэращ абы къигъэщӏа гъащӏэ мащӏэм гъуэгу гъэлъагъуэ хуэхъуар. Къигъэщӏа илъэс 30 хузэфӏэкӏащ тхылъих къыдигъэкӏын. Адыгэбзэкӏэ дунейм къытехьащ Псыжь и толъкъунхэр, Кърухэр, Ди гухэлъхэр, прозэу къыдэкӏащ Техьэпщӏэ повестымрэ Бжьыхьэ псыдзэ романымрэ. Къурмэн и тхыгъэхэр къытрадзащ щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм, ди республикэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Абхъазым, Адыгейм, Украинэм, Якутием, Германием, Тыркум, Санкт-Петербург, Москва. Гъащӏэ мащӏэ зэрыхъуам къыхэкӏыу иджыри сыт хуэдиз лъэпкъым хуищӏэфыну къэна? Пэжщ. Цӏыхур дунейм къытехьэнри ехыжынри мащӏэ дыдэущ дэ къызэрыдэлъытар, ар Алыхь ӏуэхущ. Гуауэр къыщытхэӏэбэм деж хъунури мыхъунури къыдопсэлъ щхьэкӏэ, иужькӏэ арат Алыхьым зэриухар, сыт тщӏэн? Апхуэдэ къызэхъулӏэ псоми ящхьу дэри зедгъэзэгъынщ, жыдоӏэри ди гур аргуэру дэр-дэру догъэсабырыж. Итӏани пхузыщыгъэгъупщэкъым зи дахэгъуэу, къаруилъыгъуэу, зи зэчий къэкӏуэгъуэу дунейм ехыжар. Атӏэ апхуэдэу тщыгъупщэн тлъэмыкӏ цӏыхуфӏхэм, зэчиифӏэхэм ящыщ зыщ дызытепсэлъыхь усакӏуэ хъарзынэ, гу къабзэрэ псэ къабзэу псэуа, напэ хужькӏэ дунейм тета, зи ахърэтыр Тхьэм дахэрэ нэхурэ ищӏын Дыгъужь Къурмэн. Езыр дунейм зэрытетам хуэдэ къабзэу къабзэщ икӏи купщӏафӏэщ а лӏы хъарзынэм къытхуигъэна усэхэр, поэмэхэр, прозэ тхыгъэхэр. Къурмэн и гумрэ и псэмрэ щыхъэр усэбзэкӏэ къиӏуэтэн хузэфӏэкӏащ акъылым итӏысхьэрэ къинэу, псэм хэпщӏэрэ дахагъым узыӏэпригъашэу. Езыр гъащӏэ кӏэщӏ зэрыхъунур ицӏыхуу зыхуитхыжа нэхъ пщӏэнтэкъым абы Бжей зыфӏища усэм къыщихь псалъэхэр. Зэрыджэлэнури зыхищӏэу, нэщхъейуэ жыгыр къэпсэлъащ. Къэзмыгъэщӏа иджыри гъищэ, ажалым си псэм къыфӏилъащ. Зыгуэрым ирешхыкӏ си куэцӏыр, сэ си къаруми сибгынащ. Щыткӏуащ къудамэхэм бжей куцӏыр, жыг пцӏанэ теплъэщ къысхуэнар. Яхуэмэхуэн ирехъу си ужьыр, абыкӏэ псалъэр иухащ. Къигъащтэу мэзыр джэрпэджэжым мо бжей щэджащэр къэджэлащ. Фегупсысыт купщӏэу якӏуэцӏылъым, бжейм и образ къигъэщӏым жьэдилъхьэ псалъэхэм я кууагъым. Апхуэдэщ Дыгъужь Къурмэн и дэтхэнэ усэри уэрэдри. Ахэр зыр адрейм ещхькъым, дэтхэнэми езым и жыӏэкӏэрэ гъэпсыкӏэрэ иӏэжщ. Сыт хуэдиз гущӏэгъуныгъэрэ гуапагъэрэ, сыт хуэдэ псэ хьэлэлрэ гу къабзэрэ иӏа Къурмэн? Абы и усыгъэмрэ прозэмрэ, псом хуэмыдэу и усыгъэхэм набдзэгубдзаплъэу уеджа нэужь, ӏэмал иӏэкъым гу лъумытэну адыгэ лъахэр, къызыхэкӏа цӏыхубэм и дыгъуасэмрэ нобэмрэ, адыгэ хабзэмрэ нэмысымрэ, кӏухьэнымрэ укӏытэмрэ ӏупщӏу къызэрыхэщым. Мис апхуэдэ дуней тетыкӏэ хъарзынэрэ ӏуэхущӏафэ дахэрэ иӏэу псэуащ икӏи лэжьащ псоми фӏыуэ тлъагъу усакӏуэ Дыгъужь Къурмэн. Ноби чэнджэщэгъу къытхуохъу и усэхэмкӏэ, щыуар гъуэгу захуэ трешэж и усэхэмкӏэ, икӏи адыгэ цӏыхубэр дунейм тетыху Къурмэн къытхэтынущ и усэхэмкӏэ, ди лъахэр гукӏи псэкӏи фӏыуэ тлъагъуным дыхуиущийуэ, езыр адыгэм зэрыхуэпсэуам хуэдэу хуэпсэунымрэ хуэлэжьэнымрэ дыхуиунэтӏу, уэсят папщӏэу къигъэна псалъэхэм щӏэблэр щӏигъэдэӏуу. Адыгэм папщӏэ зыми сыщысхьакъым, къаруи гуащӏи сэ щызмыгъэлъа, сэ уи зы махуи пщӏэншэ уесхьэкӏакъым, хьэлэлу пхуэзлэжьащ мы си гур къэплъар. щӏыпӏэ хуабэм, щӏыпӏэ жыжьэм мэлъэтэж кърур. Щоур, щоур мы си гущӏэм сэ я макъ жьгъырур. Щоур, щоур мы си гущӏэм сэ я макъ жьгъырур. Мэлъэтэжыр сэ къысхуэгъыу гур щӏэуз кърур. Здахьыр, здахьыр лъагъуныгъэр си гум и къарур. Здахьыр, здахьыр лъагъуныгъэр си гум и къарур. Си щӏы-анэм и хуабагъэр сощӏэ ягу пымыкӏ. Щӏакӏуэ папщӏэу ди пшэ хужьхэр гуапэу зэрашэкӏ. Щӏакӏуэ папщӏэу ди пшэ хужьхэр гуапэу зэрашэкӏ. Зэхуэтщӏами лъагъуныгъэ ди гъуэгуанэр мыс. Ди фэеплъу мазэ бзыгъэр уэгум щокӏэзыз. Ди фэеплъу мазэ бзыгъэр уэгум щокӏэзыз. Фэ федэӏуащ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж. Узыншагъэрэ гугъудэжрэ Тхьэм къывит.